مصطفى مصطفى متبع للصفا. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Alhamdulillah, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, di antara nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia yaitu berupa nikmat spiritual, yaitu nikmat as-sakinah. Nikmat Allah itu terbagi kepada dua bahagian. Nikmat yang dapat dirasa secara fizikal dan nikmat yang bersifat spiritual. Nikmat yang bersifat fizikal, kesehatan, nikmat harta, nikmat keluarga, anak, dan juga kemudahan-kemudahan yang kita dapat. Tapi nikmat yang amat berharga diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah nikmat yang bersifat spiritual, di antaranya adalah nikmat as-sakinah, ketenangan. Hadirin hadirat, di dalam nusus, nas-nas yang ada dalam Islam, baik itu daripada Quran dan juga hadis, ada menyebutkan as-sakinah dengan beberapa situasi dan keadaan. Yang pertama, Allah Subhanahu wa taala menurunkan sakinah dalam situasi yang beribadah atau dalam situasi ibadah zikir Quran, dan juga situasinya senang dan juga suka, seperti majelis kita pada malam hari ini. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dzakarahumullahu fiman indah." Tidaklah ada satu kaum yang duduk membaca Al-Quran, bertadarus, melainkan akan diturunkan sakinah, diberikan rahmah, dikelilingi malaikah, dan juga disebut namanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara pemberian yang diberikan oleh Allah daripada empat ini adalah as-sakinah. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seorang sahabat Nabi bernama Usaid ibn Hudhair membaca Al-Quran atau membaca surat Al-Kahfi, maka pada ketika itu kudanya bergerak macam nak terlepas. Kalau Usaid ibn Hudhair berhenti daripada membaca Quran, kudanya pun tenang. Lalu kalau baca balik, kudanya bergerak lagi. Berkali-kali seperti itu. Lalu Usaid ibn Hudhair keluar ingin melihat apa yang terjadi. Melihat ada seperti awan yang mendekati kepada rumahnya, lalu kemudian dia hilang. Keesokan harinya diberitahukan kepada Rasulullah SAW. Nabi bersabda, "Tilkas sakinah." Itu adalah sakinah yang turun ketika kamu membaca Al-Quranul Karim. Di sini as-sakinah bersifat ketenangan dalam keadaan orang itu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang paling penting pada sakinah ini ketika orang dalam keadaan gelisah, ketika orang dalam keadaan gundah gulana, ketika orang dalam keadaan stres, ketika orang dalam keadaan tegang, ketika orang dalam keadaan masalah yang genting. Sakinah pada ketika itu adalah the best pemberian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang. Kita melihat di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala menurunkan kepada nabinya dan orang-orang yang beriman as-sakinah ketika berada dalam keadaan genting, supaya tidak gopoh, supaya tidak tertutup hati nurani dengan gelisah dan juga gopoh. Thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala alladhina amanu. Allah menurunkan sakinahnya kepada rasulnya dan juga kepada orang-orang yang beriman. Wa anzala junudan lam tarauha. Lalu Allah menurunkan tentera-tentera yang kamu tidak melihat. Ini pada peristiwa perang Hunain, ketika kaum muslimin kacau bilau dan lari bertempiaran waktu itu. Keadaan kaum muslimin tak terkawal karena dikejutkan dengan serbuan yang luar biasa daripada gabungan kaum musyrikin yang menyerang kepada kaum muslimin. Yang diberi pertama oleh Allah kepada Nabi as-sakinah. Thumma anzalallahu sakinatahu. Allah menurunkan sakinahnya
kepada Nabi, kepada Rasulnya, dan juga kepada orang-orang yang beriman, barulah dihantarkan tentera oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mereka tidak melihat daripada kalangan para malaikat. Dalam peperangan, dalam situasi genting dan juga merisaukan, ketika Nabi berada dalam gua Thawr bersembunyi dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته وأيده بجنود لم تروها. Kalau kamu tidak tolong Rasul ini, Allah sudah tolong kepadanya. Ini cabaran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada orang-orang yang beriman. Kalau kamu tak tolong, kita tolong. Bukan bermakna kalau kita tolong Allah tak tolong. Tidak, maksudnya yang rugi kamu tak tolong, tetap pertolongan akan diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau kamu tidak tolong kepadanya, kepada Nabi Muhammad, Allah sudah menolong kepadanya, yakni kepada baginda Rasulullah. Idz yaqulu li sahibihi la tahzan, ketika Nabi berkata kepada sahabatnya, yaitu Sayyidina Abu Bakar Siddiq, la tahzan, kamu jangan bersedih. Bila situasi itu Nabi mengatakan demikian, ketika kaum musyrikin berjaya naik ke gunung, ke atas gunung Thawr, dan Sayyidina Abu Bakar mengatakan, ya Rasulullah, kalau mereka, Sayyidina Abu Bakar nampak kaki kaum musyrikin daripada mulut gua, katanya kalau mereka menunduk sedikit mereka akan nampak kepada kita semua. Sayyidina Abu Bakar risau, runsing keselamatan Nabi Muhammad. Kata Sayyidina Abu Bakar, ya Rasulullah, kalau saya dibunuh, saya anak Abi Quhafah, tapi kalau engkau yang dibunuh, umat ini binasa. Maka Nabi di sini mengatakan kepada Sayyidina Abu Bakar, la tahzan, jangan kamu bersedih, innallaha ma'ana, sesungguhnya Allah bersama dengan kami. Fa anzalallahu sakinatahu, Allah menurunkan sakinahnya bila dalam keadaan genting, dalam keadaan risau, dalam keadaan takut. Demikian Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam ayat yang lainnya, ketika kaum musyrikin enggan untuk menulis nama Nabi Muhammad, Muhammad Rasulullah, atau nama bismillah, atau sebutan Bismillahirrahmanirrahim, Allah berfirman, fa anzalallahu sakinatahu, Allah memberikan sakinahnya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kesimpulannya adalah, dalam situasi yang kita ini galau, risau, jangan kita menjadi korban kepada kejadian. Jangan kita menjadi objek yang menjadi korban kepada informasi atau peristiwa. Sebelum kita meminta kepada Allah untuk diberikan sakinah supaya bijak menyikapi situasi dan juga kejadian. Karena orang biasanya fail kalau berhadapan dengan kejadian yang merisaukan. Kalau tidak ada sakinah, tindakannya itu adalah mesti keliru. Satu hari Sayyidina Siti Aisyah radhiyallahu anha warḍaha duduk dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada orang Yahudi lalu katanya mengatakan kepada baginda Rasulullah dan Siti Aisyah, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, bukan assalamu, assamu. Assamu itu artinya kematian. Jadi untuk menipu mengatakan assalamu alaikum. Yani kata Siti Aisyah, wa'alaikumul la'nah wa'alaikum wa'alaikum wa'alaikum, dimaki habis oleh Siti Aisyah radhiyallahu anha warḍaha. Nabi ada waktu itu hanya menjawab wa'alaikum. Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Siti Aisyah, kamu jangan maki dia, jangan keluar kata-kata yang kotor. Kata Siti Aisyah, ya Rasulullah, kamu tak dengar ke apa dicakap? Kata Nabi, ya aku dengar. Aku pun jawab wa'alaikum untuk kamu juga. Perbezaan di sini sikap ketika ada orang yang menguji emosi kita. Kalau tidak ada sakinah, maka tindakannya pun juga dengan emosi. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan dalam ayat ini adalah menceritakan pentingnya nikmat sakinah dalam keadaan genting. Walihada baginda Rasulullah kalau ada bermasalah, kana Rasulullah idza hazabahu amrun dhahaba ila as-salah. Kalau Nabi atau ada masalah, pergi salat dulu supaya dapat sakinah dan juga mengambil tindakan setelah dalam keadaan tenang. Nabi Musa alaihi salam ketika berhadapan dengan situasi balik daripada berjumpa dengan Allah 40 hari, Bani Israel sudah sembah kepada lembu buatan yang dibuat oleh Samiri. Nabi Musa membawa alwah, yakni batu tulisan yang ada firman-firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melihat Bani Israel sembah lembu, fa'alqal alwaha, dicampakkan itu lauh yang dibawa oleh Nabi Musa. Karena dalam keadaan marah, tindakannya waktu itu dalam keadaan marah. Ketika falamma sakata an Musal ghadabu,
Ketika marahnya Nabi Musa tenang, baru diambil balik itu lauh. Syahid di sini, lauh yang dibawa boleh diletak, tapi ini dicampak. Dalam keadaan apa? Marah. Oleh sebab itu sakinah ini penting, khususnya bila seorang berada dalam keadaan marah atau dalam keadaan emosi atau dalam keadaan takut. Peganglah konsep ketenangan dan sakinah sebelum bertindak, maka dengan demikian dia mengikuti panduan Al-Quranul Karim. Mudah-mudahan majlis kita ini majlis yang dipenuhi dengan sakinah oleh Allah Subhanahu wa taala, yang sakinah ini dapat masuk ke dalam hati dan jiwa kita, supaya kita tidak bertutur kecuali dengan sakinah, tidak bertindak kecuali dengan sakinah, tidak bersikap kecuali dengan sakinah, dan tidak melangkah kecuali dengan sakinah. Mudah-mudahan para habaib yang hadir diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sehat wal afiah, panjang umur. Majlis sungguh ceria malam hari ini dengan kehadiran Habib Hasan bin Muhammad bin Salim Al-Attas yang sekian lama tak berjumpa bersemuka di tempat ini, tapi alhamdulillah malam hari ini kehadiran beliau lebih menambahkan keceriaan majlis pada malam hari ini. Tentunya yang paling bahagia malam ini adalah Al-Fadhil Datuk Ustaz Hafidh bin Selamat, karena sekian lama menunggu. Alhamdulillah, mudah-mudahan sentiasa dianugerahkan sehat wal afiah oleh Allah Subhanahu wa taala, diberkati umurnya, keluarganya, dan juga apa yang telah dilakukan oleh beliau. Dan para habaib yang hadir bersama dengan kita daripada luar negara juga diberikan sehat wal afiah, dan kita doakan khusus untuk Ustaz Datuk Muhammad Hafidh bin Selamat supaya diberikan sehat wal afiah, dapat menerowi jenderam dengan yang terbaik, sukses dalam tujuan dan cita-citanya. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah.